Sila pa si. Program te ding hi, ai speaker, Reverend Sadang Lung in, leilung hlatna hun nei thei nu ah, pakhat te kam in sak te hi, pakhatnak le chorus pan tiang, si ciang ding hi, tuni te ka kan sak te nu ah, tuni khan na te hi, si tua hin cun mai speaker, na khat. Tha kan cam pei. Bawipa kan Pathian, kan fahniang i in tansan, kan nau i in tansan ruang i riahsia ning hang, thinbang mangbang vansang i um mi na fale pawl in tuini ah na tongkam vekin thlanmual lamah pan in thlun in thla aw in caan hmang ding kan si. Kan nunnak pakhat cio in uktu nang na sinak a thar in a langtermi parah kan lungawi hi. Lamzin khalah a buai theimi phun le phun sungin in kilkhawinak khalah lungawi thu kan lo sim hi. Hih hmun kan thlen hi program a sang a sangin hriak na thihmi turual khaltu Siapa i Bible siar i ziangkim caan a laknak hmuahhmuah khal a ratu na fale pawl in kan thlarau mitvang i ruahsannak nung nei i thazaang thar ngah i hnemnak thar kan conak program a sinak dingah Thiang Thlarau Pathian kan hnen i umtu nang in a taw in thawh zo vekin a net in thlenpi ding, thluasuah thar in vur ding ti ruahsannak zumnak nei tlangin na kut nungah ziangkim lo apin Jesuh hmin thla kan cam si kan Pathian. Amen. Amen. Bangzah cu thangthatnak hla kan sa ding. A tleu a nuam kan um inn ṭha remcia in a um. Vancung khua kan thlen tikah kan mu ding. Jesuh kan Muhti ka nena la ringpi kan sak ding. Le Bible kong sim ta hi kei. Simtirna bung 3:19 ah, leidip in tuahmi na si i, leilung i na cansa hlan tiang na nunnak hrangah na thlan report in na tuan ding. Leidip i tuahmi na si i, leidip ah na cangsal ding, tiah a ti. Bible ca kan siarmi tuna Pa Pathian thlasuahna hong pek hang seh. Amen. Tuni ah leidip i tuahmi a si bantukin leidip ah kirsal ding ti i Pathian tongkam bantukin tusun ni ah i Pa Van Nung Thang, leidip i tuahmi na si bantukin leidip ah kirsal ding ti Pathian tongkam bantukin tuni ah Pathian a salpa Reverend Hang Piang in Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim mingin thlan ah ka lo thlahsal a si. Thlasuah thangthatnak hla ka hong sak pei, tun thlasuah peknak in caan ka hong pei. Thlasuah petu Pathian thangthat. A cem thei dah lomi Pa Pathian i duhdawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih thatnak le Thlarau Thianghlim tawh ompihna. Tusun ni i in tansantu Pa Van Nung Thang tlunah siseh, a unau sungkhat, ram sung ram leng i umtu zate tlun khalah siseh, duhdawtnak thawn thanmual pian a rak khatu sunsun zate tlun a tu le a kumkhua cat bang lo in cam sin seh. Amen.